Pemirsa, DPD Lembaga Pemberdayaan Masyarakat LPM Provinsi Bali ngusulang antuk ngwaliang fungsi LPM pinaka mitra pemerintah saking pusat kantos ring kelurahan desa. Pelarapan usulan inucap kaaptiang panyarengan krama ring sajeroning pawangunan desa sayan nincap. Indiké inucap kausulang olih Ketua DPD Lembaga Pemberdayaan Masyarakat LPM Provinsi Bali I Wayan Muka ritatkala ngrauhin acara Rapat Kerja Nasional Rakernas LPM RI ring Pekanbaru, Riau. Rakernas inucap matetujon nyikiang pikayunan antuk sayan ngukuhang kapasitas LPM ring samian tingkatan, ngawit saking pusat kantos ring kelurahan miwah desa. Ring galah inucap, DPD LPM Provinsi Bali ngusulang mangda sida ngwaliang fungsi LPM dados mitra kerja pemerintah ring suang-suang tingkatan ring sajeroning nincapang panyarengan krama antuk pawangunan desa. Sayan ngukuhang panyarengan LPM inucap kausulang majeng Menteri Dalam Negeri Mendagri antuk selanturnyané mangda sida digelis medalang regulasi, peraturan, indik kewenangan, tur kedudukan LPM ring suang-suang tingkatan. Wayan Muka ngaptiang usulan puniki mangda digelis kalanturang DPP LPM RI majeng Mendagri saha kaselehin becik. Ngrerednyané pamargi LPM ring suang-suang tingkatan, sajabaning ring desa kelurahan, sida mamargi sangkaning madué panyayub hukum regulasi sané ngunggahang uger-uger indik kawentenan LPM, risampun medalnyané Permendagri nomor 18 tahun 2018. KMB Bali Post nguningayang.